สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ, YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment, loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, a tcuhˇ g'a gaˬ กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ aˉ cehˬ daꞈ hk'e k'ai k'oˆ ma, กล้อง aˉ cehˬ ve le naˍ. Oˇ hk'e k'ai leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ leh ngaˬ mehˆ kehˬ maˇ keu leh maˇ cehˬ ve le naˍ, mehˆ shiˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, oˇ teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Vaiˉ caꞈ neˬ YouTube paˇ awˬ kaꞈ, kaˇ daꞈ le YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ Facebook paˇ awˬ teˇ hpawˇ le le kaꞈ, kaˇ maˇ kaˇ ve, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh hk'a dehꞈ hto laˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le a tcuhˉ hto laˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Teˇ hkui nehˇ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a shu teˇ g'aˇ caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ g'a heꞈ le. A shu teˇ g'aˇ caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ g'a heꞈ le. Ti mi caˬ ti a ve teˇ moˍ le, hk'e te leh เกษตรกร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ naˉ le, aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล te lai ve 10000 baꞈ ga laˇ ve chi maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ mehˍ, sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ mehˍ. Le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve ce aˉ ve teˇ moˍ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a tuˬ ve naˉ le, yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Le teˇ hkui k'o teˇ law peuˬ teˇ law k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. OK, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ teˇ hpawˇ le le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ, Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ le hk'aˬ paˇ awˬ kaꞈ, Facebook paˇ awˬ meh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ teˇ gaˬ la heꞈ leh, yaꞈ puiˉ aˉ chi ngaˬ laˬ vaˇ ve mehˍ. Hiˉ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ gaˬ heꞈ. Nawˬ hui aꞈ law la ve le, teˇ haˉ le k'o nawˬ hui ngaˬ teˇ law la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui aꞈ law la ve mehˍ. Nawˬ hui aꞈ law la ve mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ le, teˇ haˉ le k'o nawˬ hui ngaˬ law laˇ leh naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ngaˬ nawˬ hui aꞈ k'awꞈ law la ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la vaˇ-a ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ chaw teˇ naꞈ k'awꞈ la leh gaˬ la vaˇ ve, teˇ naꞈ k'awꞈ la leh g'a mawˬ k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, a ciˉ g'a ga pehˬ piˇ-a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'a ga chehˇ tawˆ-a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ cawˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ Hiˉ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ gaˬ heꞈ, teˇ naˍ htiˍ htaꞈ chaˬ heꞈ law le, teˇ naˍ htiˍ chaˬ heꞈ law mehˍ. Hiˉ naˍ liꞈ maˇ gaˬ heꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chi htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ dawˬ leh nyi ma gawˬ leh te leh le law daꞈ a shaˍ. Kaˇ daꞈ le, Facebook paˇ awˬ hpawˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chehˇ piˇ-a haꞈ. Facebook paˇ awˬ 381 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ tawˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Aˉ meh haˉ law k'o 2000 g'aˇ gaˬ la law k'o Facebook paˇ awˬ mehˍ. A loˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ law daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ naˉ le, law daꞈ chehˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Ca hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ le sa taˇ hpaw naˉ heꞈ mehˍ. Ti mi caˬ ti a ve chaw teˇ hpaˍ le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ leh hpu baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ le chaw paˇ awˬ naˍ mehˍ le. Chaw paˇ awˬ naˍ heꞈ mehˍ. Sa taˇ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le sa taˇ yuˬ veu laˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hpaˍ k'o, teˇ hkui awˬ maˇ g'a caˇ heꞈ ve naˍ le. Teˇ hpaˍ k'o toˇ caˇ hpehˇ awˬ hehˉ le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o laˬ awˬ mehˍ le sa taˇ haꞈ yuˬ aˉ sheˍ maˇ zeꞈ heꞈ htaˇ, a loˬ mehˆ kehˬ maˇ k'awꞈ yuˬ taˆ la law. Mehˆ kehˬ maˇ yuˬ taˆ la k'o, mehˆ maˇ mawˬ daꞈ le teˇ peuˬ sheˍ. โทรศัพท์ kaꞈ cawˇ laiˉ suhˍ a sheˍ. Yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ a le, yaˇ miˇ aꞈ. Chi teˇ tcuhˉ mehˍ, zuhꞈ muiˉ teˇ g'uiˬ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a loˬ zuhꞈ muiˉ g'uiˬ jaˇ. Uˉ k'oˍ teh k'o kaꞈ zuhꞈ e ve k'oˆ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, sa taˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ tawˇ shaˍ feuˉ laˇ ve teˇ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ meh ve le awˬ viˉ paˍ, le awˬ viˉ paˍ Moˉseˍ, Moˉseˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ. Moˉseˍ htaꞈ le, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai-a ve maw jaˇ-oˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi paˍ Eˇliˇyaꞈ le nuˇ awˬ lawˇ liꞈ hk'aˆ awˬ chehˇ-a ve awˬ viˉ paˍ Moˉseˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ mehˍ. Dawˬ na luˬ yaˇ ceˇ mehˍ le. Dawˬ na luˬ yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˆ chehˇ ve le ceˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ le dawˬ na luˬ yaˇ, yaˇ paˍ le, awˬ nyi paˍ Eˇliˇyaꞈ awˬ viˉ paˍ Moˉseˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ kaˇ feu laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh caˇ laˇ keu la-oˬ mehˍ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa 17 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ve chi htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu la-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ ma maˇ luˉ-oˬ mehˍ. Peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. 150 lawˆ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu la-oˬ le. 150 lawˆ chi biˇ-a laˇ k'o lehˬ, peuˬ-e laˇ k'o peuˬ-e ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ti oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o 17 nyi htaˇ law k'o ngaˬ nuˇ awˬ ciˇ hehˇ awˬ taˆ la leh le awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ veu laˇ leh awˬ ha htawnˍ veu laˇ leh le maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hawˉ kuiˬ awˬ ti hk'aˬ taw taw daꞈ ve naˉ, yehˬ hk'oˆ kaꞈ beh-a ve mehˍ le. Kanˉ deh kuiˬ le kanˉ teˇ hkeh k'awehˇ lawˬ-e deh g'a ve k'ai-a mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e shehˆ miˉ awˬ miˉ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o 1 lawˆ ve aꞈ 3000 baꞈ le shehˆ nyi shehˆ haˉ haw ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh awˬ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ meh haˆ keu la-oˬ mehˍ le. Awˬ meh haˆ keu la-oˬ. Chi teˇ hkui hk'aˬ ma maˇ luˉ-oˬ hehˉ mehˍ le. Caˇ laˇ yuˬ paˍ k'o yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh caˇ laˇ haˆ keu la-oˬ mehˍ. Chi biˇ-a laˇ k'o biˇ ve mehˍ le. 150 lawˆ ceh tiˉ le awˬ ti cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve mehˍ le. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ loꞈ-e yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi le cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw leh kuˉ hteꞈ hpawˇ leh le mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ law ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ chi g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ caˇ awˬ yaˇ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ yaꞈ nyi le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 12 nyi, yaꞈ nyi awˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ lawn peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, le 60% teˇ kaꞈ teˇ te law k'o 80% hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le 12 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ leh ภาคใต้ hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le. 12 nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% taˍ leh 70%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 80%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40% taˍ leh 60% leh 17 18 law k'o 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ le mvuhˇ กรุงเทพ hpawˇ g'a hteꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ g'a hteꞈ luˇ yaꞈ e chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le Htaiˇ miˬguiˬ กรุงเทพ hpawˇ chehˇ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ chehˇ ve le awˬ na hpawˇ ve iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le gu heh gu faꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh gu faꞈ taꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ gu heh maˇ gu faꞈ ve law k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le iˉ kaˆ luˇ luˬ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ k'ai la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw te leh กรุงเทพ hpawˇ yaꞈ e ve chi lehˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la ve htaꞈ gu heh taꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh กรุงเทพ hpawˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le a naˍ naˍ beuˬ le, a naˍ naˍ beuˬ lo mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh g'aꞈ pawˍ tawˆ la taˍ ve le sehˉ awˇ a naˍ law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ te leh le chaw mawˇ chaw kehˉ geh awˬ hk'a gaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma a naˍ le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ ceˇ mehˍ le. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ 518565 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ saˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ chi kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le pehˉ daꞈ k'ai nga jaˇ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ a naˍ yoˬ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh a naˍ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le เชื้อไวรัส RSV k'oˆ ve ceˇ. เชื้อไวรัส RSV k'oˆ ve chi lehˬ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10366 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Le yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ RSV a naˍ hpehꞈ ve law k'o, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Le peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˉ ceh naˉ le. Peuˬ aˉ leh a naˍ naˍ beuˬ sehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ โรคมือเท้าปาก k'oˆ ve le. Mawꞈ k'aw hkui seh laꞈ seh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ behˬ ve a naˍ hpehꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ 78709 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ve naˉ. Le hk'e te leh mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh naˍ ve kaꞈ le 2911 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ le. A loˬ, a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve a naˬ yoˬ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve a naˬ naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve le, haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o naˬ ve hk'aˇ suh ceh le, g'aꞈ yuˬ leh g'a haꞈ shaˉ ve ceh cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha teꞈ taˍ leh, a naˬ naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ geh awˬ hk'a gaˬ le g'a teꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇboˇchaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ a ciˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh sha taˇ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ le, miˬ tcuhˉ a ciˉ hpaw laˆ k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ hpaw aꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ-oˬ ve แม่ทัพภาคที่ 2 k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ le Kaˇboˇchaˇ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve awˇ ca vaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ maˇ hpaw heꞈ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le Kaˇboˇchaˇ chaw Kaˇboˇchaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ รัฐบาล chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ yiˬ ve htaꞈ pa taw yonˍ maˇ g'a ceˇ le. A ma teˇ hkui miˬ tcuhˉ hpaw piˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ k'awꞈ shuꞈ shaꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ lehˬ le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ taˍ haˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ chehˇ ve ceˇ le. A ma te gaˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ le taˍ haˉ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chehˇ kuiˬ awˬ ti g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve ceˇ miˬ tcuhˉ hpaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ lehˬ 24 naˍ riˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui miˬ tcuhˉ maˇ hpaw heꞈ ceˇ mehˍ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ ceˇ. Heh puiˉ hk'awꞈ le a lo g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ paˇ ve mawˇ hk'awˇ g'awˬ k'ai ve k'awꞈ yuˬ g'a piˇ heꞈ ve k'oˆ ma le. Oˇ Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ paˇ hk'aw yuˬ loꞈ e ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le miˬ tcuhˉ hpaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ le รัฐบาล awˬ suhˉ k'awꞈ g'a kaꞈ นายก awˬ suhˉ g'a awˬ kaꞈ le nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le gawˬ leh maˇ hpehꞈ heꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ gu faˍ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e te leh Kaˇboˇchaˇ paˇ awˬ taˍ haˉ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ loꞈ k'awꞈ loꞈ la htehꞈ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Kaˇboˇchaˇ รัฐบาล chi le hk'a dehꞈ yonˍ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ve taˍ haˉ awˬ hoˉ le แม่ทัพภาคที่ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh le Kaˇboˇchaˇ miˬ tcuhˉ hpaw caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ tehˆ nyi g'a ve ceˇ awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve สิทธิ์ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo g'a ve le ตรวจสุขภาพประจำปี k'oˆ ve le 14 รายการ ceˇ le a ma a ma tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ maˇ cawˬ ve tehˆ hpehꞈ ve ceˇ le hk'e te leh awˬ suhˍ daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ เชื้อไวรัสตับอักเสบ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ le มะเร็งปากมดลูก k'oˆ le yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ le hk'e te leh awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ hk'aw maˇ le a naˍ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ cuˉ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ le hk'e te leh ngaˬ hui naˉ le X-ray teˇ hpaˍ kaꞈ htawnˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ประกันสังคม มาตรา 33 leh awˬ le 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le ตรวจสุขภาพประจำปี k'oˆ ve naˉ le haˆ ca yehˇ mehˍ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ yehˇ law k'o teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ shu naˆ tsuhˇ hpfuhˇ shawˍ baˬ heꞈ ve mehˍ le hk'e k'o chi kaꞈ le สิทธิ์ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo le ตรวจสุขภาพประจำปี awˬ hk'aw lo a naˍ 14 ceuˬ tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˍ hk'a dehꞈ tehˆ chehˇ cawˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o a naˍ tehˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˉ hui shiˍ ve naˉ le taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ kaꞈ tehˆ mawˬ law k'o haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o na e tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ cawˬ maˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ maˇ naˍ maˇ gawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ le awˬ to hk'aw lo a naˍ a ma a ma cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi chehˇ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ Chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, ti mi te caˇ leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, hpu maˇ g'a heꞈ ve cawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Laiˉ g'aˇ hpu maˇ g'a heꞈ ve k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ti mi hehꞈ te-a kaꞈ le, awˬ te-a ca suhˍ ca mi te-a ve law k'o, nawˬ hui leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o g'a ve law mehˍ. ข้าวนาปีนาปรัง ceˇ, cawˬ hk'awꞈ paˆ ti mi awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te-a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ ขึ้นทะเบียน taˍ kaꞈ hpu maˇ loꞈ la law k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ g'a hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ce yaˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ce yaˇ ve teˇ moˍ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ. K'awꞈ g'aꞈ chaꞈ leh nawˬ hui ve awˬ meh tawˆ la ve law k'o k'awꞈ keu laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, ti mi awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te-a ve teˇ moˍ law k'o le, teˇ ha pa le le ha pa suhˉ sehˆ nyi leh teˇ chi hiˉ nyi le, ha pa suhˉ sehˆ nyi teˇ nyi leh teˇ chi hiˉ nyi le, teˇ ha pa le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ti mi awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te taˍ ve ข้าวนาปี k'oˆ ve teˇ hpaˍ te-a ve teˇ moˍ htaꞈ ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ hpu baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ tawˆ la k'o le hpu teˇ hpaˍ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh ข้าวนาปรัง k'oˆ k'o le ti mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te-a ve chaw teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ve ce yaˇ ve teˇ moˍ law k'o, nawˬ hui ve awˬ meh k'awꞈ tawˆ la ve law k'o le, teˇ chi nyi k'awˇ ha pa teˇ pawˆ keu laˇ leh, nyiˇ chi nyi k'awˇ ha pa teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Te aˉ leh shehˆ chi nyi k'awˇ ha pa ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ cawˬ heꞈ law le ข้าวนาปรัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ le ce yaˇ ve teˇ moˍ teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve teˇ chi lai ve chi le teˇ hpaˍ hpu baꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve nyiˇ pawˆ cawˬ heꞈ law mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ shu g'a htaˇ maˇ g'a ve teˇ moˍ nyiˇ chi nyi teˇ pawˆ le, shehˆ chi nyi teˇ pawˆ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh le teˇ pawˆ ti mi caˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu baꞈ k'awꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ce yaˇ ve teˇ moˍ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ti mi caˬ te-a ve teˇ hpaˍ naˉ le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te-a ve teˇ moˍ hpu baꞈ maˇ g'a oˇ piˇ heꞈ ve ce yaˇ ve le hk'a peu-eˬ le shehˆ laˬ g'aˇ leuˉ-a heꞈ ceˇ. Poˬ htoˇ le oˇ piˇ k'ai-oˬ ve teˇ laˬ suhˍ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ oˇ piˇ g'a heꞈ ceˇ. Hk'e k'o ti mi awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te-a ve chaw le awˇ laˬ hkawꞈ shehˆ shehˆ meunˍ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le ขึ้นทะเบียน taˍ ve. Hk'e k'o hpu baꞈ oˇ piˇ k'ai-oˬ ve teˇ laˬ suhˍ shehˆ g'aˇ teˇ heꞈ ceˇ leuˉ-a ve shehˆ laˬ g'aˇ leuˉ-a heꞈ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ti mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te-a ve le ข้าวนาปรัง k'oˆ ve ขึ้นทะเบียน la taˍ ve hiˉ shehˆ hkawꞈ meunˍ teˇ hinˉ g'aˇ ceˇ. Hpu baꞈ oˇ piˇ k'ai-oˬ ve suhˍ meunˍ, suhˍ shehˆ le suhˍ shehˆ hkawꞈ meunˍ k'awˇ hinˉ awˇ ha awˇ chi teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o teˇ shehˆ g'aˇ leuˉ-a heꞈ ceˇ mehˍ le hpu baꞈ maˇ g'a oˇ piˇ heꞈ ve. Hk'e k'o awˬ lawn k'o ข้อมูลเกษตรกร awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ biˇ lawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ law k'o hpu g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve ce yaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh nawˬ hui awˬ meh tawˆ la ve law k'o le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo oˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ti mi awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te-a ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa le le ha pa suhˉ shehˆ nyi leh teˇ chi hiˉ nyi awˬ hk'aw lo keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ข้าวนาปรัง le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o nyiˇ chi nyi leh shehˆ chi nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ k'awꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui ti mi te-a ve le ti mi heh te-a ve k'oˆ loˬ naˉ le ti mi awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ maˇ k'oˆ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te-a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ ve law mehˍ. Teˇ yehˬ k'a ve teˇ chi lai ceˇ, teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ, hk'e k'o teˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ a hkaw cawˬ ve naˉ le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ti mi awˬ te caˇ ve awˬ miˬ te-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw gaˬ laˬ ve teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve teˇ chi lai hk'a gaˬ yoˬ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ chehˇ a nyi mehˍ le chi teˇ ha pa ti mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te-a ve teˇ moˍ ลงทะเบียน ve law k'o nyiˇ chi nyi te leh shehˆ chi nyi le k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ k'awꞈ oˇ laˇ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o ข้าวนาปี k'o le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ te-a ve teˇ moˍ law k'o le teˇ ha pa le le ceˇ ha pa suhˉ shehˆ nyi leh teˇ chi hiˉ nyi le ha pa suhˉ shehˆ nyi te leh teˇ chi hiˉ nyi le teˇ ha pa ve nyiˇ pawˆ hpu baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ti Tiꞈ miˬ awˉ lawˉ teˇ hpfuhˇ te a ve teˇ moˍ k'aˇ ve maˇ jaˇ law le. ขึ้นทะเบียน laˬ taˍ ve awˇ laˬ hkawꞈ shehˉ shehˆ meunˍ g'aˇ hpaˆ ve chaw, hpu baˬ oˇ piˇ k'ai ve teˇ laˬ suhˍ shehˉ g'aˇ teˇ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ laˬ g'aˇ hk'e leuˉ taˍ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ a nyi mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ awˬ tiꞈ miˬ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ te a ve ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, gaˬ la tuˬ ve 10 ha pa, ha pa suhˉ shehˆ nyi teˇ pawˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh 18 nyi kaꞈ teˇ pawˆ naˉ le, 1 ha pa ve nyiˇ pawˆ keu laˇ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ tiꞈ miˬ te a leh le, ขึ้นทะเบียน เกษตรกร hk'a dehꞈ te a leh hpu maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ le, taˇ dawˇ maˇ k'e le awˬ lawn k'o, ce aˉ heꞈ ve, k'aˇ heꞈ ve le, hpu baˬ maˇ g'a oˇ piˇ heꞈ ve maˇ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a le, yawˇ hui kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, tiꞈ miˬ caˬ tiꞈ a kaꞈ hpu maˇ g'a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ hk'a chehˇ ve le, dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, shu g'a ngaˬ maˇ g'a k'oˆ leh le, aˬ ma te leh k'oˆ leh le, dawˇ haˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve ce aˉ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o tiꞈ miˬ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ te a ve teˇ moˍ law k'o le, teˇ laˬ suhˍ shehˉ g'aˇ ceh tiˉ g'a piˇ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ laˬ g'aˇ leuˉ g'a heꞈ ve ceˇ. Maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ shehˆ laˬ g'aˇ ve awˬ moˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh tiꞈ miˬ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ law k'o kaꞈ leuˉ maˇ heˆ law le. Chi kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ tiꞈ miˬ te a ve tiꞈ miˬ heh kaꞈ le, nawˬ hui leh awˬ miˬ te a ve tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ lai ve 1000 baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ leuˉ le, 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve g'a chehˇ chehˇ heꞈ ve naˉ le, a laˬ hk'e awˬ shehˉ g'a cawˬ ve ceˇ. Oˇ htoˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw chi le, co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ law mehˍ le. กระทรวงสาธารณสุขและแรงงาน leh awˬ สวัสดิการ hpawˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, a laˬ hk'e teˇ shehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. 98793 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. A lo chaw mawˇ maˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve le, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'e te maˇ taˆ la ve 55 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ maˇ taˆ la ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ naˉ le, a nyi hk'awꞈ paˇ-oˬ aꞈ kehˉ maˇ taˆ la law ceˇ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ taˆ la law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ law le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw le, a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve a laˬ hk'e teˇ shehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh สำนักข่าวเกียวโต hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le, yaˇ miˇ ma a shaꞈ maˇ jaˇ ve naˉ le, yaˇ miˇ ma a shaꞈ 114 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. A shaꞈ maˇ jaˇ ve le, nawˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chiˉ ngehˆ k'o, hk'a kaꞈ vaˆ hpawˇ chehˇ ve ceˇ, 114 hk'awꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ law k'o naˉ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o, Kiyotaka Mitsuno hpawˇ chehˇ ve ceˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ ve a shaꞈ chaw 111 hk'awꞈ ceˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ co zuhˬ ha zuhˬ ve law le. Yaˇ miˇ ma a shaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ heꞈ ve 114 hk'awꞈ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o 111 hk'awꞈ ceˇ le a loˬ. Hk'e taw taw mawˇ ve awˬ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ le. A lo mawˇ laˇ k'o te caˇ maˇ g'a ve aꞈ hkiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw chaw mawˇ kaꞈ le, yawˇ hui awˬ to nyi haꞈ shaˉ puiˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ pa taw le, mawˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Nehˉ hui hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve law k'o, a shaꞈ le, a shaꞈ ceh mawˇ e ve naˉ awˬ to maˇ mawˇ le. Awˬ to maˇ mawˇ k'o chehˇ sha cawˬ sha ve law k'o naˉ le, nehˉ hui awˬ to kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to ga g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ครม. chi teˇ hkui รัฐมนตรี teˇ hpaˍ pehˬ daꞈ maˇ hawˍ peuˬ heꞈ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ pehˬ teh awˬ ve ceˇ mehˍ le. A shu a shu รัฐมนตรี piˇ htawꞈ hk'aˬ teˇ maꞈ mui tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ te hpehꞈ maˇ te, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ จริยธรรม k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o suhˉ teˇ suhˉ law k'o lehˬ le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ naˉ le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ le นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ le รัฐบาล ครม. ve awˬ hk'aw lo รัฐมนตรี teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˬ hkanˇ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caꞈ yuˬ peuˬ aˉ k'o le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kanˉ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi le รัฐบาล awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, hk'e k'o bye bye te aˉ leh le k'awꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ. Tawˆ e ve le kanˉ te kuiˬ shaˉ naˉ awˬ chawˇ paˆ geh awˬ bye bye te aˉ leh le, hk'e k'o ka mui a hpawˇ awˬ chawˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve le piˍ pa k'ai puiˉ ve le, nyi nyi sheˍ le ngaˬ hui mehˇ teˇ pawˆ keu aˉ ve ceh tiˉ kaꞈ le นายก awˇ g'aˇ g'a oˬ le. Mehˇ teˇ pawˆ keu ve awˬ hk'aw lo นายก awˇ g'aˇ g'a oˬ mehˍ le maˇ nga e le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ a k'o a kaꞈ a cawˬ e le. Mehˇ teˇ pawˆ keu ve นายก le awˇ g'aˇ le yoˬ laˇ, awˇ g'aˇ laˇ, shehˆ g'aˇ neˬ, awˇ g'aˇ maˇ heˆ neˬ shehˆ g'aˇ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ นายกเศรษฐา le นายกอุ๊งอิ๊ง le, hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ k'oˆ le นายอนุทิน naˉ shehˆ g'aˇ le. Ngaˬ hui mehˇ teˇ pawˆ keu aˉ ve le นายก teˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก tuˉ k'o g'a oˬ le chi teˇ hkui ครม. le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kanˉ te k'ai tuˬ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˬ hkanˇ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caꞈ g'a yuˬ aˉ sheˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh le ครม. รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kanˉ taˍ te k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ ha paˍ leuˉ taˍ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aw lo le kanˉ g'a hteꞈ g'a te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le neˇ pa mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ประท้วง daꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te ve aꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh le, ประท้วง ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le, suh ve teˇ kaꞈ 51 g'aˇ ceˇ, po hto, รัฐบาล g'aꞈ dawˆ k'oˍ ve te ve ประท้วง ve le a lo. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ tuˉ k'o chi ma ma maˇ cawˬ le, chi neˇ pa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le รัฐบาล kanˉ maˇ te daꞈ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ tu leh g'aꞈ vaˇ k'oˍ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le naˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma บัญชีม้า k'oˆ ve chi le, uˉ awˬ shu hpu laˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpu laˬ ve, บัญชี hpaw leh hpu daꞈ kehˬ tuˬ te ve teˇ hpaˍ บัญชี hpaw piˇ ve aꞈ naˉ le, oˇ ve aꞈ naˉ le, hpaw piˇ ve g'a yuˬ ve g'a maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ shu hpu chi maˇ heˆ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui บัญชี taˇ ca hpaw piˇ mehˍ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชีม้า k'oˆ ve lehˬ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ leh muiˉ kaꞈ muiˉ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ a hk'e le g'a ve law k'o lehˬ a hk'e le le piˇ laˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Yawˇ hui nawˬ hui aꞈ chi maˇ heˆ piˇ laˇ k'o yawˇ hui chi ma ma g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le. Yaˇ ehˉ law k'o hpu heuˆ gaˇ, k'aˉ lu heuˆ gaˇ law k'o shu hpu na piˇ a law k'o, maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo ca te k'ai la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ loꞈ la law le Facebook paˇ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ ma le, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ ma lehˬ, YouTube paˇ awˬ suhˍ ha hiˉ chi k'awˇ g'aˇ loꞈ la law le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ leh le, loꞈ la vaiˇ ve hk'a shuˍ tawˆ e kaꞈ tawˆ e vaiˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˇ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le, hkui tcuhˉ k'u naˍ ve le, naˆ tsuhˇ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ caˆ naˍ ve le, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, uˉ hpu hpeuˇ uˉ k'oˍ naˍ, migraine hpehꞈ ve uˉ k'oˍ diˆ naˍ sha geh law k'o, ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, ngaˬ loꞈ la vaiˇ ve hk'a shuˍ k'ai kaꞈ k'ai vaiˇ ve le. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve maˇ hpehꞈ-oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ shawˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ.